Halklararası Komrat Kuba taekvondo turnirindä pay aldılar uşaklar, kadetlär, yuniorlar hem seniorlar, angıların arasında sportçular 35 yaşından taa büük. O geçiriler altıncı kerä. Komrat municipal sport okulunu yarışmaklarda tanıttırdı erli sportçudan zeedä. Onnar gösterdilär kaavi düüşleri, üüsek tehnika ustalıını, istemeyi taramaa hem komanda ruhunu. Bu getirdi ona, ani kazanıldı 25 ödüldän zeedä, urguladı trener Väçeslav Dragoy. Uşaklar gösterdilär gözäl, düüşmää gösterdilär. Biz dä sevindik, ani bizi sayêrlar, ani bizä gelerlär. Da bizim dä uşaklar var onnarda bölä düüşmää başka uşaklarlan, diil pak bizimkilärlän, ani bakêrlar, nicä başka sportsmennär düüşerlär, üürenerlär onnardan. Bakêrım, ani bizi dä çekettilär başka komandalar saymaa, şindi çıkêrlar bizim uşaklarlan, şindi duyulêr, ani bizim uşaklar diil taa prost onnarın sportsmennerdän. Turnirin açılışında musaafirlär çizgiledilär olayın önemliini. Onnar nışannadılar, ani sport diil sade birleştirer sportçuları türlü dolaylardan, ama yardım eder götürmää saalıklı yaşamayı. Her kerä sportçuların sayısı taa zeedelener hem belli olêr, ani yarışmakların uuru üüsek, hem uşaklar ii hazırlandılar. İsteerim şükür etmää hepsi klublara, ani tutturdular da getirdilär yarışmaklara. Rumıniyanın sportçularını da şükür ederim, angıları zor vakıtta geldilär bizä yarışmaklara. En önemli praktikada bu yarışmaklarda siz bunu gösterersiniz. Bän siirettim sizin güreşlerinizi, onnar pek kızgın. Siz hazırsınız biri-birini koparmaa, ama sport var sport. Düüşün bitkisindä verersiniz ellerinizi biri-birinizä. Dayannarda düüşlär kaaviydi hem kızgındı. Kimisi uşaklardan istämäzdi kalmaa aşaa. O kadar ki diil hepsi kalktı şannı pedestala. Komandaların aralarında bizim sportçular kazandılar üçüncü eri. Uşakları taramaklarlan kutladılar regional sport okulunda yortulu lineykada. Onnar urguladılar, ani yarışmaklar geçtilär üüsek uurda hem var taa neyä işlemää. Для меня это дал урок, что надо ходить на все тренировки и не пропускать тренировки, и буду занимать первые места. Эти соревнования для меня прошли, в принципе, хорошо. Я считаю, что я отбилась очень хорошо для своего нынешнего уровня. И эти соревнования были как толчок к последующим соревнованиям, выступать лучше и работать над собой. Tarayıcılar hem ödülcülär kablettilär diplomnarı, ödülleri, premiyaları hem kubokları. Trener Väçeslav Dragoy nışannadı, ani bitki yıllar uşaklar taa aktiv çekilerlär bu sporta. Bu yıl taekvondo sekţiyasına geler 70 uşaktan zeedä. Bizim sekţiyada bizä gezer 70 uşak gezer. Bizdä postoyanno geler uşaklar, postoyanno hep bir. Bendä yok ölä, ani bän gezeyim da çaarayım uşakları, gelin bana, ne isteer. Gelerlär da yavaş-yavaş toplanêr grupa, yavaş-yavaş toplanêr. Her yıl geler uşaklar, ani bölä vozrastta biz onnardan şindi ayırêrız, yapêrız eni grupa. Gelerlär bizä, pek isteerlär gezmää, no savaşêrız, ani uşaklar gezmesinnär maali içindä, oturmasınnar telefonda, taa islää gelsinnär, gelsinnär bizä. Kendi saalıı için, onnarda var возможность gelsinnär соревнования, görsünnär dünnä nicä deerlär. Geçmiş yarışmaklar sıradakı adım büük sporta. Ama en önemli, ani sportçular kablettilär kolaylık zenginnetmää kendi bilgilerini. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.